Бүгүн президент Владимир Путин дойду төрүт сокуонугар уларытыылары, көннөрүүлэри киллэриини билэмнээһин туһунан рабочай бөлөҕү кытта бастакы мунньаҕы ыытыаҕа. Бу бөлөххө политиктар, учуонайдар уонна общественнай үлэһиттэр уопсайа 75 киһи киирэрэ бигэргэнэн турар. Тустаах мунньахха Конституцияҕа киирэр уларыйыы болдьоҕун чопчулуохтаахтар Владимир Путин федеральнай мунньахха быйылгы туһаайыытын туһунан Ил Түмэн председателэ Петр Гоголев биһиги ханаалбытыгар санаатын маннык эттэ. Федеральнай таһымҥа правительство, федеральное собрание уонна сууттар икки ардыларыгар сыһыннары уларытыы. Ити ис иһигэр бүгүҥҥү баар балансаны уларытар. Ол туһаайытынан эттэххэ Россия правительство отставка барда. Бу уларытыылары түргэнник олоххо киллэрэн Россия тэтимнээх соҕустук государственный тутулун бүгүҥҥү баар кыһалҕаларга сөп оҥорон уонна инникитир сууһуур кутталларга бэлэмнээх буоларыгар. Бу уларыйыылары Россия субъектарын парламеннара бигэргэтиэхтээхтэр. Онон иннибитигэр улахан үлэ турар, онно бэлэм.